Todos los que jugamos en algún momento videojuegos de esos de malos gráficos, pues obviamente nos tocó sufrir en algún momento el bullying, ya sea en avanzada edad o ya sea a temprana edad. Por ejemplo, tú estabas jugando bien chingón ahí con tus videojuegos, ¿no? Imaginemos que echaste un peso y estabas jugando la, la de Tekkino Fighter. Estabas ahí pegándole bien duro. ¡Muere, Rugal! ¡Oh! Y luego de repente sentías un zape de esos mataneuronas en la mera cholla, ¿no? Y tú así bien sacado de onda. Habían unos que se hacían como que no les pegaban. Ellos nada más seguían machucándole. Y cuando ya se les veía las lágrimas ahí. Pero seguían jugando. Y habían otros que básicamente se regresaban y se echaban el tiro ahí, aunque los mataran. Luego ya les